happened? What happened? It's the glory, Omwana ono glory akakwatwa na bagenzi be munaana. Twine isomero Kyangwali eribakweta Mwitanzike, bakarumbwa, twayeta abasabi baija baitu omunaana gwakizibwa. Ono nyoninyo director w'isomero eri. Ono mwana wange niwakusembayo. Ono yalemerwaho ebintu bino ebikumubyamya, obundi nibimukabya, kandi tuboinaboine nawe kumara hati bwire buno akasumi k'emyezi nk'esatu. Nkururaho orutaro. I'm seeing a war. Haroho essomero erindi. There is another school. Haroho abaana barugire mu ssomero erindi. There are other pupils who came from another school. Ndora essomero eryo libaire nirikura ha speed I've seen this school going on a high speed, kukira amasomero agandi agalibaire haihi. better than the nearby schools. Linaho favor. It is so favored. Nindora abaana batandikire kuruga mu masomero agandi I see pupils coming from other schools nibaija ha ssomero eryo. coming towards that school. Baitu haroho n'essomero erindi But again, there is another school eri ntagenda kubaza for security that I'm purposes. not going to announce because of security purposes. Kwenda kulijweka ekibarabara They want to nickname it liluzinga ekitiinisa ekyo, so that it may lose that glory. abazaire abandi batandike kutwara abaana baabwe. For other parents to begin picking away their Ebinkubaza children. okubimanya oba tokubimanya? Do you know what I'm saying? Eh? Kubimanya. Kwatamu engalo zange. Amina. Mu famire yanyu mwinamu ayinamu abalongo? In your family, is there anyone with twins? Asaidi yawe rundi ey'omukazi. Be it on your side or your Eyo wife's omukazi side. baitu nyo asaide yange kwa my wife. Mukazi waawe abakini ndora abalongo olina kyobamanyireho. Omusajja agambire talina kyabamanyireho. Eh? Mu famire yanyu baliyo akuhaine eibara likutandikisa ta letter Who T. is having a name beginning with letter T? T. Bakweta? Banyeta Tomu Bigabwe Yamuhe. Tom, okay. Amen. Bakweta Tomu n'omwana bamweta Tomu, okay. Amina. Maraba. Tomu oliwo bugabe, setani tekwinaho obusobozi, tukukwetayo hona hali emizimu yakuteire okurugayo mu ibara lya Kristo, ogaruka mu nteeko, obwomezi bwo buli mu ngalo za Ruhanga omu ibara lya Kristo. Emizimu terina option, oireho kwiruka, oireho kwiruka. Nduru yongera, nduru yongera, nduru. Ya raba, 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 raba. Mwese ebigere byawe mu ibara lya Yesu. Mugenda kurola ekitiinisa kya Ruhanga bantu imwe. You're going to see the glory of the Lord, saints of God. Ubalesere n'anagana g'omutwe bikya kuli na kuli hatayemerera kurora. Yesu nakora eby'amaani. Yesu nakora eby'amaani. Hallelujah. Nibakwetoha mojo. Bakwetoha. Bazana amaani. Glory to Jesus. Garukamu. A single storm. Glory! Wa, la, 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 la. Gamba Yesu Jesus' ankirize. name. Yesu ankirize. Gamba Yesu webale kunkiza. Yesu webale. Gamba ninsobola kwemerera. Gamba ninsobola kwemerera mu ibara lyawe Yesu. Ninsobola kwemerera mu ibara lyawe Yesu. Kandi ninja kurubata mu ibara lyawe Yesu. Amen. Jesus, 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 Jesus. Nyirukia, nyirukia. Pambya, pambya. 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 Romoriarama. Teke, teke, Thank you, teke, teke. Jesus. Kete, re, re, se, re, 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 re. Receive the Koma, glory. koma, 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 koma. Receive the glory. Zona zawe koma ije. Jesus receive the Koma ije, glory. koma ije, Jesus koma ije. receive the glory. Jesus. Ija kuno koma. Ah, that's when he was alive. Hallelujah. Ogo wena Whosoever akwenda kuyita essomero lyanyu, who wants to destroy your school, akwenda kuwerekereza yanyu, who wants to destroy your school, akwenda kuteeka ibara libiha bizinesi who yanyu, wants to make a bad name on your business. nkusabire musajja I pray for you, man. abo kuba nkulura ne bakusetinga accident, olina emmotoka oba essomero lyabwe lina emmotoka? Yange. Spirit of prophecy, thank you. Oli musajja w'omugisa, baingi bakutiina, You are a blessed man. That's why they are fearing bakuteekereza you. ngu amarogo garakumalaho. They think witchcraft will Baitu balina destroy you. omugisa abamanyire kuhurubuka mukarabayo mukaija ha lusozi But lw'Ebeneza. blessed are you that you came all the way and you came on the mountain of Ebenezer. Amina. Omwana ono ajja kusoma nkorora ali dokita. I am seeing this child. His Kurora ali profession is a doctor. doctor. Tom, okwenda kusomerera ki? Eh? Ego. Okay, mukwate omwana wanyu, Get your mugende child. Go. mumwebembeze, mwizirege, mumuhimbire You arubate came burubata, encouraging him. Let him mubaho go while omuhanda, walking. Give him space. muleke Thank you, Jesus. muleke rubata wenka, Jesus, glory. ekintu ekyo kitagaruka aha bumezi bwawe. Glory, glory, Abaroga abo ntubasingura mu ibara lya Yesu. We overcome those. Enduru zanyu muzitereramo yarukwera.